Et geet net drëm, Leit ze pisacken, et geet net drëm, Leit vun der, vun der Nationalitéit ewechzehalen, mee et geet drëm, datt se ganz normal Lëtzebuergesch schwätzen a verstoe kënnen. Wéi soll e Mënsch sech hei integréieren? Wéi soll en en Droit de vote kréien duerch seng Nationalitéit? Wéi soll e kënne Fonctionnaire ginn, wann en eis Sprooch net schwätzt? Nach eemol, dat ass a kengem anere Land méiglech. An et ass net, well mir besonnesch vill Auslänner hunn, datt mir solle manner Gewiicht op eis Sprooch leeën. Am Contraire. Natierlech ginn hei vill Sproochen am Land geschwat, an dat ass gutt esou. Notamment sollt Englesch zum Beispill eng offiziell Sprooch ginn, well ganz vill Leit hei am Land sinn engleschsproocheg. Mee de Lëtzebuerger hir Sprooch, an ech mengen, dat ass e Konsens heibannen, ass Lëtzebuergesch. A grad duerfir musse mir derfir suergen, datt eis Sprooch als eenzeg Integratiounssprooch geléiert gëtt. Mir als adr hunn ëmmer gesot, datt fir eis d'Nationalitéit um Enn vun enger gelongener Integratioun steet. Et ass net e Mëttel zur Integratioun, mee den Ofschloss vun deem Prozess.